자, 사부엔 스킬앤드릴, 한기범농구교실 단장, 농구 좋아하는 사부 이용됩니다. 반갑습니다. 막 영상을 녹화하고 자려고 했는데 그래도 혹시 하는 마음에 검색을 했다 오늘 훈련했던 장면이 있어서 바로 다시 이 영상을 올리게 되었습니다. 백문이 불여일견 한번 보시죠. Josh is just as important. Josh is on Nick's team, and he's the guy we're trying to get open for a shot. So, in order for Josh to get open, he needs to wait for a screen. He can't start running early, or else Nick will be in foul trouble, and I'll be yelling at Nick from the bench. He didn't set a good screen. But Josh is actually the one that left early and gave him 지금 made him in 같은 a bad 경우는 position. 이제 온더 스크린, 온더 볼 스크린, Well, a way to 흔히 wait for 말하면 the screen is to 공을 take the 가진 person away 선수에게 from where you want to go. 어떤 찬스를 Josh 주려고 knows he 하는 wants to 거죠. either catch it at the top of the key or he wants to curl it in for a layup. So he's going to take someone 어떻게 away, 한번 a 움직이나 step or 볼게요. two away from where he wants to go, 수비가 있고요. which will drag his defender lower. Nick comes in, sets himself in a great position, protects 자, himself. 세트 오펜스 Now, if 기본적인 Josh were down here, he's going to want to come 오펜스를 off 하기 nice 위해서 and 지금 tight to the screen. 스크린을 걸죠. Okay, so come back. 이때 이제 If you 어떤 come over 플레이가 here, we'll show 나오는지 you the angle. 한번 보도록 Nick, come on, 하겠습니다. set the screen. Now freeze Josh. Okay, he comes off. 자, 이때 가장 What we 중요한 tell our 게 guys is try to grab the elbow of the screener that you're setting. 방향을 바꾸는 That way 잽 you 스텝. know they're coming off tight. And there's no way that no one can get in here. The 코치님께서 biggest mistake people will make is they'll come 얘기하지만 out wide, 스크린을 and that leaves 걸었을 a 때 spot for no one to be able 어깨와 to slip 어깨가 right through. 스치게끔 Okay, so 같은 Josh needs 오펜스 to come off the screen 플레이어들이 aggressively, 이 grab 부분이 Nick's 사실 elbow, 되게 중요합니다. and he has to read what 그리고 Nolan does. So 이런 let's 경우 watch a good screen right now. So Nick passed to 어느 Brian. 정도의 Josh 거리를 set it up, 유지한 and we'll watch it 상황에서 full speed. 이런 플레이를 하는 게 가장 중요해요. 한번 볼게요. Run. All right, come on, dual screen, screen. 스크린. Excellent job. 지금 같은 경우 Okay, it's 보시면 very 알겠지만 difficult for Nolan to 오늘 guard that. If 훈련을 you set a 했던 very 것 good 중에 screen. 하나인데 Nick did a 어떻게 great 보면 job 좀 더 of 응용을 sprinting over. 했었던 You saw them 플레이가 talking to each other. 오프 더 And 볼 you saw how 스크린이죠. Nolan 왜냐면 defended 지금 that 보면 screen. 저 왼쪽에 있는 선수가 공을 Josh 갖고 did 있지 a good 않거든요. job 이 taking him 선수가 away. 공을 갖고 있지 And when 않기 Nick came 때문에 지금 over here, 보시면 there's two 이 ways the 선수가 defense will guard 스크린을 this screen. 통해서 득점을 하게 만들고 Nolan 있죠. can either trail 다시 한번 behind, 보도록 하겠습니다. 지금 okay, which in that case is what happened last time. Josh would curl back to the hoop, 자, 지금 and 자세 Nolan 스크린 would be 자세 behind and 보시죠. would have a nice shot there. Okay? If Nolan were to try to sneak 지금 and 이 cheat this way and 선수가 beat Josh to that spot, 제가 조금 okay, now we're 지적을 going to go out 한다면 away from the screen, 이렇게 maybe 서 not 있는 게 that 아니라 far. Okay, we'll 자세를 come 좀 more up 낮춰서 to the top, 무릎을 and Nick would set 굽혀서 it that 주고 way. So again, 좀 더 making Nolan have 명확하게 to travel the greater distance. 안전하게 Okay, so 왜냐면 넘어질 let's 수도 go 있잖아요. over the top 무게 this 중심을 time. 낮춘다면 Okay, 더 Nolan's 좋을 going 것 to play it a 같습니다. different way, and we'll see how Josh reacts. 보시죠. Here we go. Run. 패스 주고 Josh, screen. 그렇죠. Good. Okay, good. And 자, there it 방금 is. 전 Okay, so 같은 we want to 경우는 make body contact 어떻게 했죠? and get through. Now the 레이업으로 last rule 올라갔죠. of 지금 screening. 같은 경우는 Okay, so Josh does his 세트 job. He 스크린 takes it 쓰다가 away. 어떻게 He grabs 바깥으로 the 빼서 elbow and he 뭐 reads what his 스텝백이나 아니면 defender 바로 does. 그냥 스크린 이용해서 외곽슛을 던지게 됐죠. What the user 다른 does. 플레이를 한번 볼까요? So if Josh curls to the hoop, okay, our rule is one goes to the basket and one goes to the 아, ball. 이거는 3대 So 3의 if 때도 Josh curls 상당히 into the 좋은 hoop, 전술입니다. Nick's gonna pop 어떻게 보면 back to 지금 the 사실 ball. If 이제 Josh were to 5대5 할 pop up 때는 사실 high, Nick is 여기에 gonna slip 혹은 into the 여기 rim. 지금 Okay, so if, let's go 베이스라인 slow motion. 쪽에 Passes to 선수를 Brian. 세웠는데 Here 지금은 comes 셋이 Nick on 하는 the screen. 모습이 Josh is gonna 3대3 curl because Nolan comes 강의하시거나 over. He 학생들 curls. 가르칠 때 Now 상당히 Nick 좋은 것 opens 같습니다. up and flashes 스크린, back to the ball. 피켓런도 있고 as an 피켓팝도 option. 있고 뭐 여러 What 가지 you'll find is usually the 있는데요. screener, 그래도 이제 if 지금 he does 같은 a great 경우는 job, will be 스크린이라는 more open 말에만 sometimes than the 집중을 person 해서 who is setting the screen 보면 너무 for. 좋을 것 같습니다. Because if Nick does a great job, and we'll go slow motion. Okay. Nolan's coach is 다른 telling him 거를 you 할 got to 것 make sure 같아요. you can't let Josh get the ball. He's a 한번 good player. He's 볼게요. going to get a score. I'm going to help out. So here comes Nick with the pass. 패스하고요. I'm on defense. Okay, I see 스크린. Josh go to curl. I can't give him a layup. Freeze for a second. So 레이업을 as 해도 Nick's 되죠. defender, I got to help Nolan and protect 자, here 다른 so 전술을 Josh doesn't 하겠죠, have a 지금. layup. So if Nick reads that, go ahead now, keep coming. I'm helping. Nick pops 한기범농구교실 back to 아이들이 the 뭐 ball. 이번 주 다음 He's 주 actually 농구 gonna be 대회가 more 있는데요. open. 이 전술을 한번 함께 공유하면서 All right, so let's watch that one more 공부를 또 time 하도록 in full 하겠습니다. speed. See how it looks. 성인분들한테도 훈련을 하고 있지만 충분히 아이들 유스 클래스 주니어는 좀 어려울 수도 있겠지만 유스 클래스 정도는 쉽게 소화해낼 것 같습니다. 지금은 스크리너에게 볼을 줘서 득점 찬스를 만들었네요. 어떻게 보면 패턴 세 번째네요. 그죠? 스크린하고요. 스크리너에게 시선이 쏠렸었을 때
그때 Okay, now the 지금 next thing we'll do, Justin, come on out here. 볼 없는 선수가 아닌 Justin, come on here. 스크리너에게 And in practice, what we'll do 득점을 is 주는 we'll say 찬스가 we're going to do 됐고요. some 2-on-2 screening. All right, and we'll go live with this. So 4개 Justin's 정도 지금 guarding Nick, 패턴이 나온 것 같습니다. Nolan's guarding Josh, okay, and we work on screening. The key is Nick's got to make sure that he sets that screen good first before he does his secondary action. 보통 이 스크린은 Setting a great screen, that's the number one 볼러들에게 좀 많이 priority. He does a 쓰이죠. great job of 장신 hitting Nolan, 포워드들이나 and 센터들을 making sure he has a 스크린을 tough 통해서 job. He'll either 득점을 be 만들어야 open 되니까요. or he'll be open. 1번이 뭐 If he 2번이나 doesn't set a good 3번에게 screen, 패스를 nobody's going to be 찔러줘서 open, and Nick 어떤 and Josh are 플레이를 going to be 하는 on the 경우가 bench. 많기 때문에 Okay, here we go. 현대농구가 사실 이 투맨 Excellent job. Good. 지금 같은 경우는 스크린이 좀 반복되고 있고 더블 스크린이 생길 수도 있고요. 뭐 골든 스테이트 같은 경우는 커리가 통과한 다음에 셧다운을 해야 되고 이렇게 문을 닫는 것처럼 So Nolan was open 그런 경우도 on a good screen by Justin. 더블 스크린을 이용하는 Okay, 경우도 so 있거든요. we have the curl or the pop, and then the screener does the opposite. Good. 예, 제가 오프 더 볼 스크린, 예, 아까 말씀한 대로 이제 오프 더 볼이라고 이제 나왔네요. 스크린 종류의 하나가, 예, 이런 부분들을 지금 정리해서 얘기하고 있네요. 자, 한번 또 볼까요? 예, 프로듀서가 나오는데, 예, 이 부분 한번 설명하도록 하겠습니다. 자, 오프 더 볼 스크린, 온 더 볼 스크린은 뭐 오프 더 볼 스크린, 뭐 영어적인 표현이다 보니까 뒤에 스크린을 붙는 경우도 있고, 뭐 볼이 없이 그냥 오프 더 스크린, 뭐 온 더 스크린 뭐 이렇게 짧게 하는 경우도 있고요. 예, 뭐 코치들마다 표현하는 것들이 좀 다 다르죠. 지금 같은 경우 이제 스크리너에게 혹은 유저에게 어떤 것들을 해야 되는지, 어떤 이제 역할, 롤을 이제 주문을 한 거죠. 충분히 한 4가지 지금 정도, 5가지 정도 지금 약간 섞어서 해본 것 같은데, 충분히 영상을 보신 것처럼 많은 분들도 따라할 수 있을 것 같습니다. 처음 같은 경우는 뭐 레이업, 두 번째 같은 경우는 뭐 미드슛, 세 번째 같은 경우는 스크린너가에게 줘서 미드슛, 혹은 스크린너가에게 골밑을 들어가게끔 해서 찬스를 줘서 골밑슛, 뭐 이런 지금 부분이 했고, 마지막에는 더블 스크린을 통해서 찬스를 좀 만드는 모습을 본 것 같습니다. 이 외에도 많은 영상들이 있는데 가장 그 스크린을 이용해서 안전하게 할 수 있는 플레이, 재밌게 할 수 있는 플레이 영상이 아닌가 싶습니다. 그러면 열심히 훈련하고요. 저도 훈련 현장에서 이 영상을 좀 이 같은 패턴으로 좀 찍어서 많은 분들하고 공유를 하도록 하겠습니다. 더 좋은 영상으로 찾아뵙겠습니다. 감사합니다.